Hey, c'est Eddie Cuddy, tu m'as sûrement vu dans des vidéos telles que j'apprends des expressions de jeunes à ma maman ou encore... Jeu de main, jeu de vilain. Dans cette vidéo, je vais vous parler d'un sujet qui me vénère. Mais qui me vénère sa mère. On a tous dans notre entourage quelqu'un qui ronfle. Moi en l'occurrence, c'est mon cousin. Donc Alex, je te dédicace cette vidéo parce que frère, c'est grâce à toi que j'ai écrit toute cette vidéo à 4h du matin en pleine nuit parce que toi tu dormais bien. Donc je t'invite dès maintenant à partager cette vidéo à 2 ou 3 potes à toi qui ronflent. Parce que eux, ils ne savent pas ce que nous, les non-ronfleurs, on peut ressentir à ce moment-là pendant qu'eux ronflent et que nous on dort pas. Bon après dans ma famille il y a aussi mon jumeau qui ronfle. Il y a aussi ma daronne qui ronfle. Elle au bled, il y avait une légende sur ma daronne qui disait que quand elle ronflait, ça couvrait le bruit des avions qui passaient au-dessus de la maison. Et c'est vrai hein. Donc tout commença en pleine nuit d'hiver, pendant que mon cousin dormait paisiblement. Moi, j'étais comme ça. Ça va? Bien dormi? Fata! Et tu sais c'est quoi le pire avec ces ronfleurs? C'est qu'ils le nient. En fait, tu ronfles toi? Moi ronfler? Non. Oh cool. Fuck off! Ils nient de ouf! Ils savent même pas qu'ils ronflent en fait! Genre, ils savent pas! Ou sinon ils te sortent une excuse du genre ouais, mais c'est parce que j'étais trop fatigué. Faut que je me repose. Frère, ça fait 25 ans que t'es trop fatigué. Là, je parle à mon frère jumeau. Hein? Mais si on suit son raisonnement, si t'es trop fatigué, tu ronfles. Donc pour être moins fatigué, il faut que tu te reposes. Mais pour te reposer, tu dois soit faire une bonne sieste de 22 minutes, parce qu'au-delà c'est plus une sieste et tu vas être fatigué. En dessous, ce n'est pas une sieste, tu vas être aussi fatigué. Du coup, tu dois dormir seulement 22 minutes. Ou soit passer une bonne nuit de sommeil pour te reposer. Mais dans ce cas-là, se reposer égale dormir. Il va donc ronfler. Oh, c'est pas la fête. Oh, ça, ne t'énerve pas. On prend l'énervement et on le fout à la poubelle. Les astuces d'Eddie! Donc première astuce, tu mets des petits coups dans le sommeil, hein, comme ça il se réveille et hop, il ronfle plus. Et quand tu leur mets des petits coups comme ça, ils vont manifester leur mécontentement, mais en ronflant. Donc, sortons de la réalité, ok? Imagine 2 mecs qui ronflent, qui sont capables de répondre en ronflant. A few moments later. A few moments très later, ouais. Quoi? Tu t'appelles comment? Joe! Nique ta mère, Joe! Nique ta mère, Ouais, j'avoue, j'ai abusé un petit peu. On la garde pas cette idée. Deuxième astuce, faire plus de bruit que lui. Oh! Ne regarde pas! Nique ta mère, elle ronfle chez toi! Pour les garçons, je vous en ramène des goûters. Ah, maman? Ok, je vois que vous êtes bien occupés. Non, c'est parce que tu crois, non, c'est... C'est une belle bête, hein. Excusez-moi. Bye. C'est une solution. Et puis si ça marche pas, troisième astuce. Coup de batte. Et si ça marche pas, tue-le. Ou aspire-lui la bouche. J'ai beaucoup de potes qui ronflent. Une fois j'en ai ramené 2 à la maison. Ah c'est parti en concert le bordel. Allez, bonne nuit, mec. Vas-y bonne nuit. Bonne nuit, mon pote. Bonne nuit. À demain. Maintenant je vais
vais te donner les 4 types de ronfleurs que j'ai connus et qui existent dans tout le monde entier. Ok? Les 4 types de ronfleurs. Il y en a peut-être un en bonus, ça dépend. Si tu l'aides, il y en aura un. Bisous. Premièrement, t'as celui qui prévient, qui va marquer des transitions entre la phase du sommeil et la phase du ronflement. On vient de se coucher et on dispose d'environ 30 secondes avant qu'il se mette à ronfler. Il faut faire des dormir, sinon ça va être l'air. Putain, c'est trop tard. Ça va, lui, il est cool. Le ronfleur numéro 2. Lui, il prévient. Bah! T'as franchement lourd la série, hein. De ouf, j'aime grave trop, alors je kiffe. Bon, vas-y, bonne nuit. Vas-y, bonne nuit. Le mec ferme les yeux, il ronfle direct. Bonne nuit. Ah! Après, t'as celui qui décède. Celui qui fait de l'apnée du sommeil. T'as le ronfleur qui est malade. Bordel, c'est n'importe quoi. T'as le ronfleur qui gémit. Non. Oh putain, il est en train de gémir. Ta gueule, ami. Mais ferme ta gueule, mais j'en peux plus de ce mec. J'ai ramené des Red Bull, les garçons. Ah, je vois que t'es occupé, t'es en train de lui manger ses boules. Ah non, non, non. Bonne chance, tant mieux pour Non, ton c'est pas ce que fils. tu crois. Mais À tout à 7 l'heure, ans, il là, est en pour train ton de niveau. gémir, pas faire taire. Ta gueule. Maintenant, juste imagine le date parfait, ok? J'aime pas dire date, ça fait bouffon un peu. Tu vois? Bah, genre date. Imagine le rendez-vous parfait avec une meuf. Le rencard, j'aime bien, ça fait un peu old school. Tu la rencontres sur les réseaux, elle est super mignonne. Tu la vois en vrai, du coup, ça passe bien, vous buvez un verre, un resto, vous allez au théâtre, vous faites des tas de choses, vous rigolez dehors, tu la présentes à ton daron et tout. T'emménages avec elle et là, bah, elle ronfle. Mais qu'elle ne ronfle pas toute seule. Bah non, elle ronfle avec une machine qui l'empêche de ronfler. Mais ça fait encore plus de bruit. Que dans un seul contexte où tu peux trouver que ronfler c'est mignon, c'est quand t'es en couple depuis 2 heures ou 2 semaines avec ta meuf. Mais quand t'es en couple depuis 8 mois ou 3 ans, c'est pas pareil. Ah! Ah! C'est pas ça. Ah, c'est walking règle le bordel. La meuf, elle ronfle et en plus de ça, elle a eu ses règles. Arrête! Mais qu'est-ce qui se passe? Je te promets que je vais pas avancer sur la série. On peut la regarder ensemble. Ok? Bon, c'est la fin de cette vidéo. Ne bouge pas parce que juste après, je vais te mettre un petit morceau bonus que j'ai mis sur mon Insta et sur mon TikTok. Donc, ce sera la fin de cette vidéo. Ok? Donc, bouge pas. De toute façon, t'es obligé. Si t'as kiffé cette vidéo, n'hésite pas à défoncer la barre de like. Ok? Tu lâches un commentaire, tu me dis si toi t'es un ronfleur ou si t'es peut-être pas un ronfleur ou si t'as peut-être vécu des trucs de ouf avec des ronfleurs, des anecdotes, je sais pas. N'oublie pas de partager cette vidéo à 2 ou 3 ou 4 potes qui ronflent aussi, parce que je veux vraiment qu'ils comprennent ce que nous les non-ronfleurs on peut ressentir. Abonne-toi à toutes les personnes qui ont participé à cette vidéo, c'est-à-dire Vivien, Nico, Emily, Junior, Amine. Et pour me soutenir à fond, abonne-toi à ma chaîne. N'oublie pas d'activer les notifications pour ne louper aucune sortie des prochaines vidéos. Et je t'invite fortement à me suivre sur Instagram parce que je suis grave actif dessus. Je mets des photos, je mets des vidéos. Suis-moi sur Snap parce que sur Snap, je bombarde de stories mais tous les jours. Et surtout, bah qu'est-ce qu'on n'oublie pas? Bisous.